Maitei. Péina che ne pehẽngue Walter Osmar amog̃uahẽ nde apysápe ko marandu py'amongetarã. Nepytyvõramo ko tembiapóna rembohasami ambuépe ha reipotavéramo kóva rehegua katu rehaimi WhatsApp-pe 0976 46 17 41-pe. Kirito Jesús oheja va'ekue ñandéve pe ñe'ẽme'ẽ promesa ha'e oñangarekotaha ñanderehe katuetei. Ha'e ningo oipota la oiméramo jajerovia porã hese, ñame'ẽmbaite ichupe entéro ipohýiva ñandéve ha ha'e ñanepytyvõta. Jaguerovia porã ha jajerovia porãkena péva pe ñe'ẽme'ẽ promesa ha'e oheja va'ekue ñandéve rehe. Héẽ, ajépa nde reikuaáma voi kuri ko'ã mba'e? Péro mboy vése ñaha'arõ jahasa asy raẽ ha pe ndaikatuveikuetéma nde ñañemboja sapy'a hendápe. Ha mba'égui ko'ẽ ko'ẽ rehe nañañemoĩmi ipópe? Iporãmbáramo jepe, lomímonte ñañemoĩ va'erã ipópe jaguata hendie, mamo jahahápe pe Pytu Porãmbáva ha'éva Espíritu Santo toho ñanendie. Ñamba'apótaramo, lomímonte toĩ avei ha'e upépe ñanendive hína ko Espíritu Santo. Che ryke'y che rendy, ndéiko reikuaami ñañemoĩramo la Ñandejára pópe, jajehejapáramo ipópe, Héẽ, ko ñande rekove ñame'ẽramo ichupe pe ñande py'apýva ha pe ñane mba'apopykuéra entéro ñamoĩmbáramo ipópe, ieguipa ko'ã mba'e, osẽ porãmba avei ñandéve. Ha'e ome'ẽ pu'aka jahasa hag̃ua opaichagua provléma. El apóstol Pedro ningo he'i ñandéve pe capítulo 5-pe iversíkulo 7-pe, oipota ha'e jahejapaite Ñandejára kárgope entéro ipohýiva ñandéve. He'i péicha hendumína, Echando todas vuestras ansiedades sobre él, porque él tiene cuidado de vosotros. Ha Kirito Jesús katu ñaneinvita. Pe San Mateo capítulo 11 ha iversículo 28-pe he'i ha'e, Venid a mí todos los que estáis trabajados y cargados, que yo os haré descansar. Upéicha he'i la Ñandejára Ñe'ẽ, ha ñañemoĩkena ipópe ko'ẽ ko'ẽ rehe, ikatu hag̃uáicha ha'e ñanderovasa avei ko'ẽ ko'ẽ rehe, ha hesakãmbáta ñandéve hína upéichape opa mba'e rei oĩva ñemimby. Hesakãmbáta avei ñandéve pe ñande rape, jajerovia porã hese ha ha'éta ñandepytyvõ. Ha taha'e ha'éva situación-pe, tamichĩ la michĩháicha pende py'apýva térã tatuicha la tuichaháicha, rehejapa umíva Ñandejára pópe che ryke'y che reindy rehendúva. Ani reimo'ãti nde ndepu'akataha nde año, cháke ndaupéichai. Ñaikotevẽ Tupã Ñandejára rehe ha ñañemoĩ ipópe, ha'e oñekuã ndéve hína, ha ani rejavýti ko juruja oportunidad ha'e ome'ẽva ndéve. Upéicha toiko, Ñandejára tanderovasa.